Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Thekthekthe atum pen Roelson Ronghang aphan apran armutdet. Dongkamukam Press Club amahang kethek ingdeng 14 atalon mesen pen pachun pon. Pharmacy akhulot along pen raki mate drugs kechor chonghu abangphu Sudhindra Chauhan rat arideng kachingnang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang There niphai 24 arni Dolamara Police Station keparlo pon Kakochan arong amekar Roelson Ronghang aphan Golaghat District pen Karbi Anglong District adui ahoi Bokakhat Police Station keparlo pon Kakuchan Adivasi arong along arni kangsam porphai 7 apor malom pangthekthekthe atum pen Roelson Ronghang aphan tengkheng dundutsi apran armutdetlo. Roelson Ronghang achor lapen ke asopo arta ningkan 5 aphan semi pamu tekang bublo. Birta ateng ke Roelson Ronghang kachetang abang apum semi Roelson Ronghang amena hem konglongso alongsi kachetang apum semi long ponlo. Labangso birta alongsi Bokakhat raikom saiki atum semi adim aklong an palidamsi kachetang apum aphan cheparideng ponsi postmortem asai aphan klem ponlo. Lapen ke labangso akangsai semi ahokpet kelongji aphan semi raikom saiki atum pen dode sangse pin pen asai klem ponpo pusi raikom saiki atum semi lamchak chipi pon. আপোনালোকৰ ভিতৰৰ পৰা যদি কিবা সন্দেহ আছিলে, ছাৰক খোলা-মেলাকে আপোনালোকে লগ ভাগ কৰি পেলাই ক'ব পাৰিব। মনে মনে চিক্ৰেটলি ক'লেও হ'ব মোক। চিক্ৰেটলি ক'লেও হ'ব, আজি ক'ব নালাগে। কালি গৈ পেলাই যদি ছাৰক যোগাযোগ কৰে। দেই, মই মোৰ পিনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ, যদি কিবা এইটো ভিতৰত সন্দেহ যদি আছে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকৰ মাজৰ পৰা কালি হ'লেও ছাৰৰ লগত গৈ পেলাই কালি নহয়, এতিয়াৰ পৰাই লাগিয়ে যাম আমি। ছাৰে আছে, লাগিয়ে যাম। এতিয়া আমি চাওক, মই কৈছোঁ, মই বোকাখাত OC, আমি এতিয়া ধৰি লওক আমাৰ SDPO sir এয়া আৰু বাকী ষ্টাফ, আমি আপোনালোকৰ কেছটো গুৰুত্ব সহকাৰে লৈছোঁ। এনেকা নাভাবিব যে এইটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, এইটো police DC, after all আমি police, Assam police, Assam police হয়, বুজি পাইছে কথাটো? মই ডকমকাটো OC আছিলে, ডিলাইটো OC আছিলে, গতিকে কথাটো হৈছে কি, এতিয়া মানে কি, এইটো নাভাবিব যে কাৰ্বি আংলং কেছ বুলি যে পুলিচে আছাম পুলিচ বুলি কৈছোঁ না আমি, আফটাৰ অল আমি আছাম পুলিচ। আমি আপোনালোকৰ কেছটো আন্তৰিকতাৰে যিমান আমি পাৰোঁ, একদম আমি কোনো তাত আমি ইমান কোনো আমি কি বুলি কয় যে এইটো আমি কোনো আমি ত্ৰুটি নকৰিব। গম পাইছেনে? এনেকা আমি অকণো মানে আমি ভুল নাৰাখিব বা আমি অকণো পূৰা যিমান পাৰোঁ চেষ্টা কৰিব। আপোনালোকৰ যদি কিবা ক্লু পায়, আপোনালোকে মোৰ নাম্বাৰ লৈ ল'ব, চবৰ ওচৰতে আছে। আপোনালোকে হোৱাটছএপত কৰিব, মই আইডেণ্টিটি চিক্ৰেট ৰাখিম। যিমান ক্লু দিব, তেতিয়াহে আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি কৰিমেই, কিন্তু আপোনালোকৰ ওচৰতো কিবা ইনফৰমেশ্যন থাকিব পাৰে, সেইখিনি আমাকো শ্বেয়াৰ কৰিব আপোনালোকে, বুজি পাইছে? और তেনেকুৱা ধৰণৰ। एक्यूज का आज ही, अभी से हम शुरू कर रहे हैं, जो भी ट्रेस होगा आप इन्फॉर्मेशन दीजिए, है ना, उस बेसिस पे जो भी, और हमारी टीम भी सर्च कर रही है, आज रात से ही शुरू होगा, ऐसा नहीं कि हम कल सुबह से, आज रात से ही सब चीज़ शुरू हो रहा है, है ना, इन्वेस्टिगेशन हम लोग कर रहे हैं। बाकी आपसे रिक्वेस्ट है, कोई इन्फॉर्मेशन है आप बताइए। মোক নক'লে ডলামৰা OC আপোনালোকৰ নাথ আছে, নাথক ক'লেও হৈ যাব। আপোনালোকে ডলামৰা OCক ক'লেও হ'ব, শুনিছেনে? একেলগতে আমি কৰিম। লাগিলে ডলামৰা OCয়ে যদি বোলে কৈ তেওঁক ধৰি দিলেও হৈ যাব, বা আমি, হয় নাই? যদি বোলে আমালৈ সময় নহয়, তেওঁক আপোনালোকে লগালগ শ্বেয়াৰ কৰিলে, পটাপট যদি কিবা খবৰ পায়, তেনেকুৱা ধৰণৰ। হ'ব, same. Laso aputhak semi ahokpet akangsai kelongji aphan semi Dolamara havar arat atum pen thurpak pen kachesong asai dengponlo. Lapen labangso kachesong pon along semi Karbi Anglong havar arat atum pen semi thurpak pen kachetongdunji aphan semi alanglitum pen puthot chiningri ponthu. Duarbagori arat atum dojoi ma? Dojoi ma? Itum lake akangsai mesen lo nangji. And we want justice! And we want justice! Itum Karbi arat kachingthur pipon lang un-e. Dei, kalima. Dei, non kachingthur lo. Alangli hem pen nangbar lonte. Neli hem pen nangkebar apor abang chinidunde. Sitame kadokave ta chinine angse. Alang kopi tong keklem ne, kopi tong kedam ne, itum chinidunde. Bonsitame alangli non hem nangkachirui apor lo. Itum khobor longlo, alangliphan lason lason akhobor longlo, nanglitum athak media atum ana theklonglo. Lason kepholok nelitum chinine. Bonsitame nelitum ningduklo, nelitum dukpiklo. Ante non kepholok adim ke Assam ante Karbi Anglong lo? Lake Assam, Assam kali, Golaghat district. Golaghat district di? Golaghat district, si puri lang netum Karbi Anglong abang. Ante nanglitum kahonde ke komat lo? Ilitum Karbi monit ma mate bang akhai si pathi meme. Netum kahonde ke abang ke non ma ke netum pudekde. Pi apot ma netum Karbi aphan ta netum honde thekthe, ma ante bangso ma honde thekthe. Sitame, komat le klem sitame labang ke kechokche, kalima kalang labang ke. Majok le klem sita lake chokche. Chokche. Inut amonit, non itum Karbi arat kachingthur apor ahut, jongsi kachingthur, asap sap kachingthur pensi lapu aphrang kacharmut pulo pute, kopusonsi itum Karbi arat atum angsong karludun lang. Kalima lang rat atum. Hey, asap sap itum kachingthurdun anta kachelang sele. Netum bang akhai aphan ta non mat ke netum bang akhai aphan lapu de. Postmortem koripo, ladak atum investigation, police atum kori-et aphi lo pute itum klangpo dak. La klanglo pute itum chinipo, itum Karbi akhai atum hijansi kachepathi ma, ma ante Karbi akhai kabang aso pensi kachepathi ma labang ke itum chinipo. Bonsitame, pinong ve apor, netum Karbi arat, Karbi akhai atum, laso justice longle tiktak nongve, ne korte rover aphan apran karmut, laso justice abang netum longle tiktak, kangsai longle tiktak, netum Kakojan havar asor, netum sangse, Duarbagori asor, Duarbagori havar kedo-an akorte ingjir atum tame netum labang ke dojoije. Netum longle nangji. Lasi ne pupo. Asomar atum ahem asor atum ko-an dolo? Asomar bang ko-an lo? Asomar bang. Asomar inut vet lang, bihek lang. Asapso vet lang de. Asapso ningkan pho ma ningkan jok. Asapso vet lang. Asapso vet non nangtum ta arjulong lapusi non chirubom. Ante nangli ahin me pilo pu ye? বন্ধু হিচাপে থাকোঁ। এটা দুৰ্ভাগ্যজনক কথা আৰু ঘটনা এটা ঘটিছে। আমাৰ ডেকা ল'ৰা এটা, আমাৰে ভাই এটা, আজি ঘটনা এটা হৈছে, মাৰ্ডাৰ হৈছে তেওঁৰ। আমি প্ৰশাসনক বিশেষভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে দোষীক অতি শীঘ্ৰে কৰায়ত্ত কৰিব লাগে, অন্যথা আমি ইয়াৰ বিহিত ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। আমি কাৰ্বি ভাইসকলে আৰু ইয়াত লোকেল যিখিনি কাকচাঙৰ নিবাসী আছে, তেওঁলোকে আমি বিশেষ ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। কাৰণ সেই যুৱকজনৰ মই ভালকৈ চিনি পাওঁ, তেওঁৰ লগত মই খেল খেলি, ফুটবলৰ পৰা ধৰি, ক্ৰিকেটৰ পৰা ধৰি বিভিন্ন ধৰণৰ খেল তেওঁৰ লগত খেলিছোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ এটা মতামত তেওঁলোকৰ আদান প্ৰদান আমাৰ লগত আছিলে। দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, এটা গাভৰু ডেকা ল'ৰাক এনেকা হত্যা কৰা হৈছে। আমি কেতিয়াও এইটো সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি কাৰ্বি ভাইসকলৰ লগত সদায় আছোঁ আৰু চিৰজীৱন থাকিম। আৰু ইয়াৰ ওপৰত যদি কিবা ন্যায়িক যদি কিবা আন্দোলনো গঢ়ি তুলিবলগীয়া হয়, আমি সকলো আমাৰ আপোনালোকৰ লগত সহায় একলগ হৈ থাকিম। আচ্ছা, আছাম আৰু কাৰ্বি আংলং আপোনাৰ লগত কিবা এটা হৈছিল নেকি? একো হোৱা নাই নহয়? এইখিনি কথা নহয়। আচলতে আপোনালোকেও বিশেষভাৱে জানে, ইয়াত এটা ৰমৰমীয়া এটা অবৈধভাৱে এটা ব্যৱসায় চলি থাকে, কাঠৰ পৰা ধৰি বাঁহৰ। এইখিনি ক্ষেত্ৰত যি ধৰণে ৰোধ কৰিব লাগিছিলে, কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন বা গোলাঘাট জিলা প্ৰশাসন সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, মই কৈছোঁ, সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে, যাৰ ফলত আজি এটা ডেকা ল'ৰা আজি আমি হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। যাৰ ফলত আজি আমি এটা ডেকা ল'ৰা হেৰাবলৈ বাধ্য হৈছে। এই কাকচাং আৰু কাকজাঙৰ মাজত এটা বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে কোনোবা এটা ব্যৱহাৰ, কোনোবা এজনে এইটো হত্যা কৰি গৈছে। আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। গতিকে ইয়াৰ ন্যায়িক তদন্ত হ'ব লাগিব আৰু যোনে দুষ্কৃতিকাৰী হয়, তেওঁক ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই তেওঁক মানে ফাঁচী, আমি ফাঁচী তেওঁক দিব লাগিব বুলি আমি কাকচাং, কাৰ্বি আংলং আৰু গোলাঘাটবাসী ৰাইজে আমি এটা দাবী জনাইছোঁ যে যিজনে দুষ্কৃতিকাৰী তেওঁক ফাঁচী হ'ব লাগিব। আচ্ছা, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আপোনালোকক কি ক'ব বিচাৰিছে? আমি অসম চৰকাৰক এটাই কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক, যে এই ল'ৰাটো এটা সাধাৰণ ল'ৰা এটা আছিলে, তেওঁ আমি কেইবাবাৰো তেওঁক পাইছোঁ, তেওঁক জাষ্টিচ লাগে, তেওঁক ন্যায় দিব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। প্ৰশাসনে ইয়াৰ চোকা দৃষ্টি ৰাখি পেলাই ন্যায়িক তদন্ত কৰি পেলাই যিজন দোষী, তেওঁ দোষীক কিন্তু ফাঁচী দিব লাগিব, আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমি এটা জইণ্টলি কাৰ্বি আংলং আৰু কাৰ্বি আংলং ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন, আমাৰ ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন আছে, ৰাইজ আছে, আমি জইণ্টলি এটা শীঘ্ৰে এটা আলোচনা বিচাৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ দুয়ো পক্ষৰ মাজত আমি আলোচনা কৰি, আলোচনা কৰাৰ পিছত সেই বিষয়টো বস্তুত স্পষ্টীকৰণ দিম। Hem pen hong nang abar abang ke meeting aphan. Meeting aphan mana lo te. La non kali. Ante labangso aputhak nangtum kopilo kangsai kiri kangtung ke? Mane ke kiri kangsai ke lo mati ke abang pulong ada lang pune temi sini ya kangsai abang ada aron ateng pen ri nangpo. Komat si Ko-an apor na, na chini. Kedamtang 18 aningkan There niphai 24 arni abangsi West Karbi Anglong Dongkamukam Press Club amahang pathek ponlo lapen ke kechengsi amaiphu labang ke Sar-im Hanse lapen konchun abang ke Omega Movement atum pensi arpu deng ponbomlo. Lapen ke labangso Press Club sengdet pen ke pherangke atum ke keklem kedam me-et mesen pensi klem ponlo. lapen armu sitame nangchelarbom lapen kemahang athek arni sitame nangtalonpon vangbomsi penang 2024 asengkan an abangke meiphu anghoi abangke Francis Teron lapen konchun abangke Rengkai Enghi atum pensi arpu kiponbomlo. Lapen Press Club mahang athek arni sitame nangtalonpon vang penang 24 kedamtang There niphai 24 arni abangke ningkan 14 kechok arni sitame mesen me-et pensi talonponlo. Labangso ajai mek ketalonpon along pen sitame aluhi aman pen District Press Club ameiphu Joysing Teron, konchun abang Alok Bora, dun ameiphu Joyram Kathar, Dongkamukam Press Club ameiphu Francis Teron, konchun abang Rengkai Enghi, KSA klembangphu Klirdon Phangcho lapen ke kaprek prek man pen nangchetongdunsi labangso Dongkamukam Press Club mahang athek ingdeng 14 mesen me-et pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Dongkamukam Press Club ingdeng 14 mahang athek arni katalon, Ningrong parlo, lapen isi kadokave sitame sitame diya chonanglo. Nanglitum aphan apor ateng pen nangchepapon longle jasolo, menmen ketong sarmong pensi kadokave akam kapachunji aphansi kapachunpon, lasonsi man ronglo. Athema tangka poisa abang konat pensi kevang ma, kadure alongsi kok, mane anuttin ta ko malom kasiksak hektik alongsi do, ko chiniretlo. Amatsi pu masapso methang bong chirung pisai pitoi, latai sonlo, lapen inut banghini ning kangsam pen cherapdun. Lapu lapen si program abang pachunponlo, sitame mesenlo. Kedamtang There niphai 24 arni Kheroni Police Station keparlopon Prilo arong along edon akhulat Sutinder Chauhan pu pharmacy along pen kedamtang arni pen sitame raki ahormu mate drugs kechor chonghu pu rat atum pen joijoi pen birta longbomlo. Bangso aphuthak sitame Prilo ahavar arat atum pen ta cheroktok pen kedo arat atum pen sitame kelangdun charisi labangso pharmacy aphan kepangthek asai dengponbomlo. Lapusonsi rat atum kedo kacheroktok pen ajoine pensi kedamtang There niphai 24 arni an abangke nepdun longcheklo. Labangso aphuthak sitame Kheroni Police Station along an birta palesi Kheroni raikom saikhi atum pen sitame labangso raki biha kejor chonghu mate biha klembang Suninder Chauhan aphan sitame raikom saikhi atum pen nep ingnangponcheklo. Nelitum pini ladak Prilo arat pen isi drugs laso kecho along mane rat tingrupet pen neplo he. Amat laso along keneplo abangke je aparok aphan lapu arjubom arjubom aphi ta nangkethan thedetlo. Lasi aphi abangke inut banghini lapu si, mane ako hem ara dukan arlo, pharmacy arlo lut thusi mane son selling, mane athak along pharai ta pharai pulo amat ahormu abang la drugs laso ahom khali lo sitame longloklo. Amat lasi laso along abangke ko-an abangke chok kechokche abangke par abangke apro abangke lahelo ta. Kaprek apro abangke kecho pu angho phin thora ma thengde dele he. Seta ahom longlo, mane apro abang longloklo. Lahelo nelitum mane la Prilo arat ahoi pen mane alamthe abangke. Komat adukan along? Ladak abangke Bihari lo mane Sitendor pu alang. Dak pharmacy si klem. Ahem konat ni? Ahem ke Tisso Ronghang. Arta ko-an bak dopo? Arta abang arjuje. Nangli chinidun tangte ajirding klui pen lo ma, mate non halang? Mane lason ahormu ke menmen si mane son, koson lo bupo ho, nep hit titi ma tidi, amat laso ajar abangke nelitum kachesik pu abangke kom he. Seta ajahak abangphu atum lason theklong la he, je suspect bomlo. Abangphu atum aphan he. Lason mane pini ta inut suspect pen alo karone abangke nelitum abang ladak inut amonit mo pen pubomlo, indol pu laso vanglo. Laso kevang horon abangke ajahak ariso pen nelitum komdunlo, komdun pen aphi abangke ridunlo. Longle damlo. Mane nelitum aphan nangtheklok pen ame latum abangke bike chihum joklo, damjuilo. Damjui aphi abangke nelitum abang nangchiri thuruklo, ladak abangke laso amonit abangke ako dak nangchele-etlo. Mane laso abang arjubomlo he, mane nelitum abangke choche. Nanglitum non police aphan hang-iklo ma? Police aphan hanglo. Pilo de kangsai? Police atum bang ingsaipo, bang atum bang ko-an kangsai, lasi neli ahin pen pu abang ke nepthip nangpo. Tar mane approve ta dolo mati. Dei, ahormu long-et aphi jongsi kangsai jongsi law and order atum ta jongsi parjang krong pon ta labang ke. Rat pen ko-an, rat pen alangtum law and order atum ardi kecheprek do mati. Hala hela nelitum tum. Acha, ardi dingklui pen ta Indol pu amonit ladak si kaita dover ti pu lasi. Indol pu abangphu si kevan pu nanglitum honde ma? Pu-an abang ke thekdunlong kali le he seta alang vangpo, pikang lo ne pikang ke ne pu-an abang ke pukit le he seta alangphan abang ta isi dealer pu amonit atum. Ajak jong lo he. So jong pen pu-an lo ne ta alangphan hand to hand pu duty abang thekdunlong le det lo. Thekdunlong pu ta so si nep check po ma pini abang ke hand to hand abang thekdunlong det lo sitame kechotang ahom abang ke alang pharmacy adukan arlo si longlo. Hom ko-an bak lo? Abong la, hom hi bak dolo. Pore cigarette pen, cigarette ahom ta laso along si pini dolo. La poisa pen pu kithira pe kemong kan. Kona si poisa anta beli QR lo. 10 toka alo nangtum theklong dak langno pulote la. Keneptang alo pon. Halo, nangtum theklong dak. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.